Oh, kinto bebê, kinto nhas povu, kinto pa tudu kobon ku ladera, kinto na paz di Deus. Mosinhu di kel jetu sta li ku nhos más un bês pa kel grandi vídius. N ta spera ma nhos sta tudu li. N ta spera ma nhos sta tudu li. Xa-m pui kusa li na kóli sin. N ta spera ma tudu algen sta dretu, sta dretu. Tu. No, nu bai, nu bai, nu bai, nu bai, nu bai, nu bai, nu bai. Quinto, nha povo, quinto, bebê. Na spera ma tudo sta direito. É mi que nessa daquele jeito. É mi que nessa daquele jeito. Mi que daquele jeito. Homens de paz, homem de conselho, homem de coração manso. Mas mocinho que eu esqueci, mas já é sábado ali está com o dinto Lisboa. Para não dar brá. Pa nu da um, um, um E nau, e faxi faxi, faxi faxi Opa! Di kel jetu mosinhu Kel vídiu li N ta fase pa nos N ta fase-l pa bo N ta fase-l pa bo Toma kuidadu Toma kuidadu Mosinhu Omi Omis Fofokerus Oxi N sta li pa nhos N sta ma diki a poku nhos ta manda mensaji Ma rekadu N tra nhos oxi Rekadu N tra nhos oxi Rekadu N tra nhos oxi Mi ki nessa di kel jetu Fio di kimenta Oxi kusa é faxi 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 Kusa é faxi faxi Kel vídeo li Ta bai pa bo Ordinário Ta bai pa bo Kel vídeo li N ta spera ma tudu ken sta dretu Ma tudu ken sta na pas Mosi nhos komenta pa N oia komentáriu sa ta sai primeru Mosi kel vídeo li Kel vídeo li ta bai pa un munti algen Nha sabe ma munti algen ka ta kontenti ma Mi go Pobra Lama na pé Mosi nhos komenta Nhos komenta di Simona Nhos komenta di Simona Nhos partilha di kel vídeo li pamodi kel li go é txuba Kel li é txuba di verdadi Kel li é txuba Kel li é ka kusa di brinkadera no Kel li é txuba ta txobe Nhos partilha Nhos partilha mosinhu Nhos partilha nhos povu Nhos ben nhos ben nhos ben nhos ben nhos ben Mosinhu Kada dia ki manxi, ki manxi, kada dia ki manxi, más tristeza. Kusa más duedu, kusa ki ten na mundu, é algen ta papia mal di algen ki é más di ki bo. Kusa más duedu ki ten na mundu, omi ka tra si fidju kumida, tra fidju di algen kumida. Kusa más duedu, kusa ki ten na mundu, bu ta fala mal di algen, algen ta sabe, ta gravau tudu. Kusa más duedu ki ten na mundu, serventi ta papia mal di pedreru. Kusa más duedu ki ten na mundu, ta trabadja bo ku patron, ta papia mal di bu patron. Kusa más duedu ki ten na mundu, ta papia di kantoris. Bu ta txoma kantor, ta papia, ta e flanu ka bali nada, ta e flanu ka bali nada. Ma ta e flanu ta manxi ta kanta tudu santu dia. Ta e flanu ka bali nada. Nhos para! Areta é pa para! Mosinhu, oxi ten nobidadi, ten monti kusa. Mi verdadi pa fla, mi n ten tudu prova. Mi nessa di ki jetu. Mosinhu, nhos komenta primeru pamodi komentariu ka ta sai, n ka ta odja. Oh, ah, komentariu dja ben. Bo tardi pa tudu konkulei. Dja no, kontadu sta li. Bo tardi pa tudu mundu! Sta algen ki nase konta pa ka fika na bariga. Mosinhu, duedu kusa ki ten na mundu, algen bu ta manxi, bu ta, n ta pegau na mon, n ta djudau. Nhos intende? N ta manxi, N ta djuda-u pa bu subi. Bu ta pidi-m ajuda. Manhan bu ta pâpia ku kel otu. Bu ta pâpia mal di kel ki da-u ajuda. Mosi, nhos sabe ma koléga di trabadju ta pâpia ku kunpanheru? Nhos sabe ma koléga di trabadju ta pâpia ku kunpanheru? Kantor ku kantor ta pâpia ku kunpanheru. Ómi ta ta txoma kantoris, ta pâpia mal di kel otu kantoris. Kes é tudu é asi. É sima ómi ta txoma, ta txoma, bu ta pâpia mal bu bo ku bu mudjer ô bo ku bu ómi. Nhos para mosinhu. N ta fase vídiu oxi pa kantoris. Oxi ke vídiu li ta bai pa kantoris. Kantoris ke ki ka bali nada. Abo ka meste mata, bo ta manda bisa kontra ponde. Mosinhu, ta bai pa omi di trabadju. Ka so pa kantor nau, di trabadju. Mosinhu, nhos oia. Gosi ningen, gosi ami nka pode sta amigu ku nun kantoris pamodi nga ta txupa pila. Gosi nka pode ba nun show pamodi nga ta txupa pila. Gosi nka pode fase nada pamodi sa ta i algen nga ta papia. Mosinhus, ki sa foda algen ki ta papia. Algen ki ta papia ka ta dan kumida nau. Algen ki ta papia ka ta dan ropa pa mi. Nhos omi ki sta bazofu li. Ropa di trabadju Ropa di trabadju Timberland di 300 eru na pé Ropa di trabadju Ma é kuse é bo ki dan Bo ki kunpra Oxi oli Sta un Mosinhu ka ta limpa pé Nhos bota ben manenti Pamo mi N ta fla Mosinhu Friu ki na Ranha ta bate na Mosinhu Nhos odja. É tristi pa un munti nos, munti kantoris, N ka ta fla nos pamodi N fladu mi é ka kantor, ma mi N ka nase pa N kanta, mi é ka ningen, ma mi é un lixu di omi. Prontu. Ma senpri Deus ta pega-m na mon. Ala la sabru dia 21 sta la Purtugal. I bo nu ta bai. Bo nu ta bai. E po txoma bus amigus pa papia mal di algen. Ngrasadinhus. Lixu di omis. Palerma di merda. Argen, mosinhus oia un kusa. Kantoris ku kantoris. Kuse ku ten di papia di kel otu kantoris? Preokupa ku bu musika. Sertu? Mosinhu, bu ta txoma kel-la, bu ta papia mal di kel otu. I bo bu ka ta kanta nunka. É sô kel ki ki sta ku dor di kutuvelu. Algen ta manxe, kantor ta, un ta manxe ta kanta tudu santu dia, ku xou tudu semana lotadu. Abo ki sta na kasa na vez di wa sabe di bu mudjer ku bu fidjus. Pamodi nhos pensa ma ka ten kantor tanbe ki ka tra mininu kumida? Nhos pensa ma ka ten kantor ki sta ta da pa kantor ki es é kantor, es ta manxe, es ta linguara na vida di kel otu? Kuse ku ten aver ku vida di kel otu? Mosinhu, kada ken ku si kureria. Abo bu tene bu musika, bai bu sorti. Nau, pamodi bo ka sa ta kanta. I nau, kel é ka nada nau, mosinhu. Di kel jetu ei fofokeru sin. Makaku ei sa ta fasi korda pa e subi na musika. Oi, a mãe, mosinhu, kel é novidadi kenti. Kantor na, el ta fla mi el é kantor. Undi ki el sa ta kanta? Ainda ten más di 50 anu ka kanta nen na nen dintu si kasa ka ta fila kanta pamodi ka ta dexadu. Mozinho, ami, ami é fidju di Santa Amaro, mozinho. Mozinho, vós, hoje N ka ta fase vídeo, mas dja, manhã dja N ka ta fase vídeo, manhã N ta ben fase vídeo djuntu ku Ku rapaz ki nu ta faze show ma dja N ta pai ma baxu ma sinon voz ta pega ma N ta grita ti sai. Mozinho, nhos kuidadu ku txeu mudjeris ki nhos ta tene, pamodi mudjer ki nhos ta tene la pa Kabu Verdi ki ta fase nhos ramedi. Mozinho, sorti ki ta da idioma, mozinho. Nho ba faze ramedi pa nhos ka more mas. Nho faze ramedi pa nho ka faze ramedi pa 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 bu música subi não. Faze ramedi pa bu ser feliz. Ami nka meste ninguém pa ser feliz. Mi gosta di mi sima nsta li. E kenha? Kenha ta faze-m feliz? Mi ta faze nha kabesa feliz. Dja txiga un pontu ki ya sta bon. Mozinho, nhos oi. Mozinho, gera bedju, makaku bedju, gaju kantor. Mudjer pidi dinheru pa e ba pa ba kunpra pa kunpra kusa di mininu, e fla mi ka tene. E ba manda 800, 700, 600 euro pa mudjer la Kabu Verdi pa ba fala mi na piku. Mozinhu ki ki mestri ki ten na piku? Ami sama ten Ntoni Karuitu la Tarafal, ma la piku ke la nsama la Txaliton ta fazedu ta fazedu faka ku pistola ku kusa ma mestri la nka da konta ma ten nau. Ken ki ta na Kabu Verdi ki sta li? Anbo obi vos tanbe. Mozinho, novidadi kel-li ta ben na grupu. Omi papia ku si amanti la Kau Verdi, ki rapaz ta bai ta kume, ta fa tros. Manda, manda vos ma el ta ba den dinheru pa el ba piku na mudjer. Ba da na mudjer na piku, mudjer fla pa manda pa bai pa pa Guiné, otu fla pa ba Senegal, otu bai pa pa Dakar, otu fla. El ta fla nho pa nho ba infernu. Nhos toma juiz pa subi na vida na música. Ko pidi Dios pa dau pa dau ramedi pa da mininu kumida ku ka ta da ku ta buka so tolisa bu fika bu ta bai bu ta ko ke dinheru ku ten na vida ta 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 txoma ku kili kantor li ta papia ma di kel otu kantor kel otu kantor ka ten tempu nhos ta txoma ka ta ripondi nhos. Bu sabe pamodi? Pamodi el tene xeu txeu. Kes tenpu ki el ten pa el tra pa si pa si pitada ki el ta ten tanbe. El ka ten tenpu pa nhos fofokeru. Mozinhu, oji N ka ta lantaba di kasa nau, N ka sa ta saíba nau. Ami N ka ten medu di nhos. Ami é prositidu, pro, ami é pro, mo ki ta fladu? Dios ta pro, vos ka ta, mozinhu, Ave Maria, ku kantor ku tudu ta fase korda pa subi di vida. Ave, mozinhu, sta algen li. Ki es sabe ke vó li dja bai na boka di muntu algen. Omi manda mensaji di vós ô e txoma na tilifoni gravadu konversu dja txiga na nessa di kel jetu. Ku kantoris ku tudu ta fase korda pa subi di vida protejidu. Mozinhu ka nhos bai igreja nho rasa nho pidi Dios pa proteji nos nho dexa di bakandesa di da kuse omi. Ta pidi dinheru pa mininu ka ta da, pamodi ka tene. Mozinhu kusa di oeste nu ka ta da pa sukundi. Ka ta da, Deus ta kansa. Omi ka ta da mininu kumida dentu kasa, ka ta da mudjer da Kau Verdi kumida. Makaku bedju, makaku bedju ki sa ta kume minina, tene tilifoni na mon ta obi tudu kusa. Tra prindi di konbersu pa psa ma nos di Kau Verdi, ma nos di Europa, nos é besta. Nos di Kau, nos kauverdianu, nos é buru, un restu. Pora, bu paridu matxu pa kuse? Da kadera nton! Pora, nu ta pus omi na burgonha. Da kadera nton! Nhos ta nerva-m gosi li. Ta pidu dinheru pa mininu ka ta da pamodi ka tene, ta manda dinheru na gosi el ta manda pa Santumé. El ta manda mudjer, ta manda amanti la Kau Verdi pa Santumé. Pa ba Oia mai! Ami N ta móre se kurusu. Kantor sta korderu. Kel é mintira. Kantor nau, el fla ma é kantor. Pa bafa korda pa subi na vida. Pa kume ta ba ta kanta pa tudu kongulader. Por exemplu, ta kanta pa baka li, undi nha baka? Dja mi nha baka li baxu, ta kanta pa kabalu. Mozinhu, mozinhu, no nu toma juiz. No nu fase korda pa nu ser filis. No nu rasa nu pidi Deus pa djuda-nu. No ocupa di nos mai, no ocupa di nos fidju, no ocupa di nos kabesa, mosinhu. Ki sa foda-s. Mosinhu, tudu na vida é ka mudjer, mosinhu. Mudjer é sima fila kadera, mosinhu. Ora doxi, ora margos. Nhos ka ta obi ma kabra ta tonba bodi? Makaku bedju ka ta, ka ta sabe di si fidju ki e tra dintu furu. Makaku bedju na vez di da si fidju sapatu ku kamisa, leba fidju di amanti la Kau Verdi sapatu ku kamisa. Kaba go. Mudjer es toi, mudjer es ton sabi ta faze kiston pa rapasinhu bisti kes sapatu ki leba pa odjadu. Ni manba bo e kes tipu nomi la. Tudex, e mori nha manu. Pripara pa moli Luxemburgo sta ku bo. Mozinhu, ki mestri ki ten na piku? N ka sa si piku prumeru ki era. Mi sabi ma ten mestri di fasi pistola na piku. Ma mestri N ka sabi. Mudjer di Kau Verdi ta manxe xinta katota, ka tudu. Ta xinta kapiton riba porta, ma ka kubeta ta bai na frieza. Si ku nha mãe, mozinhu sta friu ki nen ka ta Ma ka kubeta ta manda dinheru, ka ta da mininu kumida nau. Ka ta da mininu kumida, nhu mane kria atabanka mudjer na ka. Nhu dexa ba kandesa mozinhu. Si nhu da topar ki nhu duensi, ke ki sta li ki ta Jesus Cristo. Mozinhu ku kantoris ku tudu, ke kantorinhu li tambe, es tambe Omi e ku ta fasi krosu. Kantoris tanbe ta fase korda pa subi na vida. Mozinho, nos ki ben Europa li, acho ki nos Mamadu, algen la Cabo Verde ta, mozinho ten algun Mamadu la pa la pa la pa la pa Pico? N ka sabe Pico Txada Grande, Txada Grande N sa ma ten un Mamadu di fase pistola ma mestri, ami N ka sabe kuse ki ta kontise ku algen, munta algen, mozinho, ka bu kridita na ningen, ka bu. Kridita na bo mesmu. Fasi musika pamodi bu gosta. Buru na txada. Tulex, omi sa ta fasi korda na Mamadu la pa piku ka pa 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 subi na vida na musika gosi e ka ta gosi ka no gosi e ta manda mudjer pa ba pa ba Santumé ou Guiné ou Dakar ou inferno. Mosinhu. Kel dinheru ku ta manda ke 4 mil eru manda mamai ke nhos ka ta pensa ma kazu ku nho ami não abo di piku usa ma ten algun mestre na piku pamodi mi na pa sima ta ngana mosinhu nos na Cabo Verde nos ki ben pa Europa li Gente na Cabo Verde nka sabe ki ki doença ki sta na Cabo Verde mas sa ta ngananu ma sima pai sa ta ngananu sima pai gosi nin sin e fasi corda pa pa música subi não moço fasi corda pa bu txomadu pa ba canta ko fasi corda pa subi na vida pamodi tem munta alguém ki ta cumpra ta cumpra e kusa na youtube bu pode ba youtube sima na instagram bu pode cumpra seguidores bu pode cumpra tambe e inscrito na na kusa bu pode cumpra bu pode gasta 5 mil euro cumpra inscrito nhos para di bacandesa moço. Nhos kridita na nhos mesmu. Nhos fase ten sin. Ave Maria é verdadi mosinhu. Omi Europa un restu ka tudu kantoris. É kel un ki N ta fla ki N sabe. No es é dos. Mosinhu pa no un kusa. Pa N da un ki no. Kantoris nhos ka nhos ka nhos dimiti. Ka nhos limiti nun otu kantoris pa fala mal di kel otu. Si mi N txoma-u, ki N fla-u N ka ta fala mal di Tino Militina ô Luis Fimedo ô Zé Spanhol, ka bu dimiti-m. Pamodi nhos ta konta na nhos show sénpri. Ka nhos limiti ninhun pa fla, Nau, el ka bali nada, kel-la ka bali nada. El é ta kanta pa el. É si muta di ser. Si bu ka gosta, bu ka gosta. Nos nu para, mosinhu. Nhos, nhos para. É tristi pa dos kantor ta kanta na mesmu sitiu, ka ta pabia ku kunpanheru. Traves di fla fla. Kantoris, nhos tudu si nhos odja kel vídiu li, aki nhos tene un ka kel kantoris ki é merda ki txomau na tilifoni ki sta ta flau, ah kel otu, kel otu ta si múzika é di merda, kel otu si múzika é palhaçada. Fla el logu, si bo é omi, si bo é omi. Obi-m kel-li ki eu ten ki tra-u. Si bo é ómi, bu fla-i kuse ki bo bu ten aver ku si múzika. Se é palhasada, ka oa djobe, má ka meste fla nada. Pamodi é tristi pa nos, nos kofedianu, mari, ómi ku mudjer ka ta fila, pai ku fidju ka ta fila, di kantor kantor N ka sabia. Nau. Abo bu ka ta kanta ladu ninhun, abo bu ka tene, bu ka tene nun, abo so, mosinhu. Nunka ka bu fla ma bo mi mi ta kanta más di ki bo. Nunka bu fla ma bo é midjór ki mi. Para! Ramedi ki ta da é Diós. Nhos para! Para di bakandésa. Para di di ser tolu. Para ser tolu. Bo bu ta txoma kantoris di li ta da. Bo nho kria ki txuba txobe ki mi N ka sabe. Ami keli N ka intende. Nhos oja li. Kile ki djuba djobe kili nsin dja tapa di lama si. Nho des, agu na labada kobi ta seka. Mosinhu, na piku ten mestri nton. Kantoris ta txoma otu kantoris. Nho, rabati. Nho pera N pasa li si. Kantoris ta txoma otu kantoris ta fla ma múzika di Tarfano é múzika di palhasada. Kel kantor ki sa ta fla ma é múzika di palhasada, kel kantor ten show lotadu. Pamodi N txoma-l N fla-l pa el ben kanta li, li Luxemburgu, N fla-l pa se pode ben pa, se sta, ke ka sta okupadu. Nhos obi? N fla-l se ka sta okupadu pa el ben na show li na Luxemburgu pa festival. El fla no, mi sta, ma li mi tene ti junhu mi ten show lotadu. Agora kel algen ki fla. Ah nho Des, e nho, nho ki punu na mundu, e nho ki ta punu, ki ta punu na kaminhu. So ki a ves é tardi dimas. Un kantor ta txoma kel otu kantor, kel otu kantor ku ta txoma é amigu di kel otu. So ki bo é buru, bo é besta, bo é lixu di omi. Bu ta txoma, bu ta fla si, ah, musa di ta flanu, oi musa ta flanu é palhaçada. Mosinhu, ah ku ta txoma algen. Tulex, N ka ta konta verdadi. Ami kuse ki N ten aver pa N txoma Tulex? Múzika di Tino ka bali nada. Múzika di, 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 di kel-la ka bali nada. Kuse ki mi N ten aver ku, ku múzika ka bali nada? Si bu atxa ma e ka bali nada, kome es ti fla-m? Pamodi, ami ku Tulex nos é amigu. Si nos é amigu, si un kantor txoma i fla si, ah, Nesta da mi ta kanta ka bali nada. Si nha amigu ta fla si, e grava e konbersu loku, kome es ti fla-m? Grava e so konbersu mostra-m. Nton, é si ki kontise. Txoma ta e fla-nu. Ah, ta fla sa tra ta canta mas oi, e fasi música, último tra música, música, música 3 semana ku 200 e tal mil, é música é palhaçada. Pamodi que ta fasi palhaçada também? Pamodi que ta fasi palhaçada também? Pamodi? Música 3 semana, 3 semana tem 280 e tal mil. Certo? É música de palhaçada. Nhos fla-m li, un munti ta luta pa ten 20 mil, 10 mil ka ta ten. 3 simana tudu algen ta obi. Na TikTok tudu mundu ta sta la. Bu ta txoma otu kantor, tudu é amigu. Pamodi ten un munti kantoris ki ka ta fla-u pa di burgonha. Ma mosinhu, si mi, si un algen txoma-m fla, Kalneso, muda tuleki di palhasada, N ta fla-u logu, pamodi ka ta txoma-m bu ta fla-l. N ta grava-u konbersu, N ta manda-l. Abo bu ka tra nun múzika. Kes tenpu li tudu mundu tra muzika mi ku bo nu ka tra ami é ka kantor mi fladu ma mi ma mi é un lixu ma mi tudu simana Dios ta pun na un show pa N bai pa N rakatxa kadera pa N bai dia 21 ta rakatxa kadera na Purtugal bai tanbe bai tanbe kel ki Dios da xuxu ka ta toma nho larga ti nhos koka ti nho more. Si Deus tene un kusa pa bo, ka ten xuxu ki ta pui. Nhu ka sima Deus é poderosu. Ma tanbe sa ta ba piku pa e ba fasi korda. Sa ta ba piku burmeju o piku txadu. Ami sama Antoni Papa nha morti é munti na vida. Ma ne piku N ka da konta ma si. Oi Santa Mari N ten fe na nho ma nhu ka ta fronta-m. Ami tudu sima tudu mi N ten un xou pa N bai. Si kre poku, si kre un dia trabadju ki ta mata ka txena. Ten un munti ki ta gana bai di grasa. Ten un munti ki ta gana bai di grasa ka ta fila bai. Tulex sa kusa ki N ka ta bai bai li kantor. Abo bu ta txoma kantor, bu ta fla ma musika di tal flanu mi é palhasada, ma e papia di 3. Kantor tudu tra múzika tudu e txega 100 i tal mil menus ki un mes. Ael e ka tra ninhun. Ael e ka tra ninhun! Pelo nkuantu sa ta papia na vida di algen, pelo nkuantu sa ta preokupa ku múzika di algen, abo sta sima ku se ku tumben ben. Ta anda si pa tras pa kanba baxu txon. Piku ten Deus. Si nau, klaru ma ten mestri na piku. Dja bai, ael e ta pera risposta di mestri. Oh nha mai! E ta pera risposta di mestri. Mestri dja kume más di 2000 eru. Más di más di 200 kontu. Ta kume, ta da familia ta kume. Abo bu fidju ka ta kume. Bu mai ka ta kume. Abo bu ka ta kume. Po, ke 202 mil ta leu ta fase video clip. Abo ka fase num video clip. Não, ami ka sta na Aruba não. Ami li ki ta manda mi, ke terreno só di meu. Mi sta na Rio. Sa de oia mozinho. Nhas oia cabo verdiano modi ki é fetu. Ta txoma cantores. Abo ka sabe si mi ku Tulek nos é amigo. Modi ku ta papia di mi? Modi ku ta fala mal di mi? Modi ku ta fala mal di mi ku ka sabi mi ku tudu ki nos i kuse? Nu kuidadu ku rinka boka pa nu papia. Bu ta txoma kantoris ki es sta ku milhon ta bai, ki bo nen 20 mil bu ka ten ki fora di 10 mil ou 30 pa mi ka ta djobi bu musika. Bu ta papia ma musika di Taiflanu ke tra a 2 simana e palha, e musika di palhasu. Musika di Taiflanu e musika di palhasu. Muza di keli é muza di palhasu. Pamodi? Pamodi? Abo na, na hora ku sa ta preocupa ku música di kel otu, preocupa na hora ku sa ta manda dinheiro pa ba, é ta spera resposta di mestre. Não, di mestre. Resposta nhos ta spera di mestre. Pa pa kuzê? Pa fla ora ku ta tra múzika. N ta kre pa txiga dia 21 Ave Maria. Fladu ma mi ka kantor, mi ka nada. Ma tudu simana N tene festival nos ki ta organiza mi Luxemburgo. Nha ba fase konta tanbe pa N ka kanta mas. Nha ba fase konta, mozinhu, sta koderu nha tilifoni, si da kazu ki mori nha tilifoni, N ta N tene gravadu tudu kusa ki si mori un dia nha sta nha tilifoni, nha sta sabe ken ki matan. Ma si Deus ka ten, nhos ta mata me. Si Deus ka ten, komu Deus ten, nhos ka ta mata. Inda mes mestre ta mata nhos. Ami N ta kre pa ben kes agu di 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 sgotu ki es ta pui pa ben bibi. Ami N foi nganadu txeu tanbe, N ka ta ngana mas. Mestre, nha mestre é Deus. Ma é duedu kusa ki ten. Tudu kantoris ku xou lotadu. Abo nen bu ka bu ka sabia di su ta kanta. Nen ka sabia di pamodi. Abo algen ki ten mas di 20 anu ka kanta di oji, 50 anu di karera. Po ku 50 anu di karera bo ka kanta ti bu ka ten 20 anu ka txoma bo kanta nen na pa ba ka obi, ma bu ta ben bu ta papia. Na vez di bu ta pidi dinheru pa da mininu kumida bu ka ta da. Bu ta manda mudjer dinheru la Kau Verdi, ta manda-s mil, 2000 eru, ba dja ba piku pa si korda ka fila gosi e ta manda Santume ku Guiné. Pa fladu pa el pa lansa mudjer. Un anu na kes paranoia li ka ta dau burgonha. Gosi, djoli kel ramedi ku el ta faze li ta dau so pa papia na vida di algen. Djoli kel mesmu algen ku papia del di vida di kes otu algen, ka kel mesmu algen ku papia ku papia a ta fla musika ku kel otu mos. Kel mesmu algen ku fla ma musika di ser palhasada, kel mos ta fase musika ku kel otu. Ami N ka ta dixonxa nun kantoris. Tudu kes kantoris ki yo ta oja ta Purtugal, es ki ta txoman. Di Fransa, es ki ta txoman. Gosi N tene más txeu inda. Nha kódigu ta diskubridu, ta diskubridu. Gosi tudu ku ta diskubridu. N ta pui kódigu na paredi. Ta dadu konta. Argen, ami N ta fase múzika, mi ku ta flanu. Abo bu ta txoma, bu ta txoma ta flanu, bu ta fla ma múzika di meu, ke mi ki pidi, ta, bu ta txoman ami, bu ta fla ma múzika di ke mos ki mi ki ba lixonxa, pamodi ten karera más di ki mi, ma si múzika di koka. Nhos tenta intende. Mi ta fla múzika di palhasada. Kel algen li tanbe fase eradu. E ta flaba kel, kel kantor li tanbe, abo nhos sabe kenha. É fidju di grandi kantor. E ta flaba kel algen li si, Odja, i abo kal múzika ku tra ki é ka di koka? Pamodi bu ka fla karamba? Ten kusa ku e ta pui kala boka. Ah, múzika ta fla mi múzika di koka, múzika li é di palhasada. Pamodi bu ka fla si, Konba, kai múzika ku tra es tenpu li ki é ka di koka? Gentis nhos komenta nhos fla si N ka fla verdadi. Bu ta flaba el si. E fla 3 kantor. Dja tudu ki kantor li dja pidi favor. El fla si. Ah, ke mos ke papia ku el, ke mos ten ba pidi kel otu mos pa es kanta múzika. N ka ta fase manera pa txiga na nhos. N ka ten medu di nhos, N ka ta muda ku nhos. Nhos ta ntende? Ba fla ke mos ke fla. Ba pidi kel otu mos ki é más famozu ki el, ki N ta fla tudu mundu sabe, ma múzika di kel otu, di kel mos ki mos pidi favor pa fase múzika ku el, ma si múzika di koka. Ba fla kel otu mos ki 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 mo dja kustuma da múzika, el fla ma múzika é di koka. El fla kel otu ma é múzika di koka, ma kel genti ki kanta múzika di koka, ma é kantor tanbe, é di kel jetu. Ma múzika di koka. Ma kes algen ki ten múzika di, ki ta kanta múzika di koka, nhos odja li, Deus ta pega na mô, tene xou ti junhu lotadu. Ma nhos pergunta-m ken ki, ki fla ma kel otu múzika di koka. Ma kel múzika di koka, pergunta e kantu tenpu ke ten kanta, ka kanta. Pergunta e kantu múzika ke, ke ten na YouTube. Pergunta e kantu skritu ke ten na YouTube. Pergunta e kantu anu di karera ke ten. Bu karera di papia na vida di kel otu. Dja N fla nhos kantu bês pa nhos para, kantu bês pa nhos para. Kel mésmu algen ki bu ta txoma, bu ta pidi, bu ta txoma, bu ta pâpia mal di kel otu, é kel mésmu algen ki ta pui na, ta pui na mérda. Bu ta ntende? É kel mésmu algen ki ta pui dintu, dintu pa baxu txon. Ami N ta krê antis di nhos pâpia, ba na spedju ba djobe bu rostu primeru. Ba na spedju djobe rostu primeru kumsa pâpia di kel otu. Abo ta pâpia di algen ki ta vive más di ki bo? Bu ta pâpia di algen ki ka ta trabadja? ki ta vive di múzika. Aves nhos ta ben di obra ku kabesa kansadu, ku prubléma na kabesa, nhos ta diskonta riba koitadu. Tot ta txoma algen ta papia na vida kel otu. Mosinhu, kel mundu li é mundu di hipokrisia, mundu di falsindadi, mundu di mintira, mundu di merda. Mundu ki algen ta kridita so na redi sosial. Má, bu ta ba kadera pa tras. Nau, kel-li si N fla ta da prubléma. Purki es ki ta rizolve kes kuza li. Es ki ta rizolve, kel es ta rizolve es ku es. Es ki papia. Ómi, ami si N ten múzika, mi ku ta fla-nu ki N ta fase múzika, pelu ménus N ta fase, N ta fase múzika mi ku Tulex. Bu txoma-m, bu fla-m múzika di Tulex, N ta fla Tulex. Kuzê ku fla? N ta grava múzika, N ta mostra Tulex. N ta fla, Ami so N fla si vídiu pa nhos sai, ma nha N da konta. Ami é más fofokeru ki nhos ta fla. Más fofokeru, ma ami ta ben ti kel ami. Sta algen li ki nha komenta mi dja obi audi. Sta algen li ki komenta ki fla mi obi audi. N sta mi obi tanbe. Mi N ta kre pa kes ori li ka bai lonji nau. Pa kel algen ki papia pa txoma i pa mostra pa manda e odi. Sima sta li, si é mi ki papia ku mi mal di kel algen, pa e manda kel algen odi pa manda pa el, pa e para. É fedju, é fedju, bu ta oi algen, bu ka ta pode si múzika, bu ka ta. Bu ten sabi komu, ten sabi. Abo ten, abo si mandau ke violi na privadu pa sen bu ta pui, bu ta pui na kanal. Sta algen li ki sabi, pamo sta algen li ki komenta. E sabi ma N ka ta konta mintira. Ami N ka sabi ke ku sta li ben anti maxi. Anti maxi, N tene vídiu gravadu di algen ki fla-m tanbe. Não, kel-li N ka ten. Algen ki manda-m, manda-m, N tra uás, N tra uás, N tra uás, N guarda-l uás antis di pagadu. Tinu ka preokupa, mon, sta na bera, mon. Omi ta papia, nhos ka ta oia muza di Tinu. Ki Tinu kanta, fla. E kanta, e fla. Ba ta obi? E kanta, e fla. E fla, bu vitória, bo ki ta selebra. Ma un monti vitória di nhos. Nhos ta tra algen pa selebra. Pamodi bu ka ta preokupa ku bo más. Bu ka ta preokupa ku bo más. Koma, N ta manda-u, N ta manda-u. N ta manda-u un párti. I N tene un párti ki é un monti, ki é más di 20 minutu. Pa bu odja ma nos káuverdianu, nos é sima xuxu ô dimóni. Ami N fla Nhordés na 2023 pa E abri nha kaminhu tudu mês pa E da-m un xou pa N bai. Sikrê 200 eru pa N bai, pa N kumesa brilha. N sa ma ta bai. Tulex n ka ta konta mintira. Nhos obi verdadi li. Tulex ben ti kel Luxemburgo. Fla si algen ka papia ma di mi. Ma e txiga e fla-m. Ma e ka da mi kara pa mada no. Komenta li. Txiga e fla-m. E fla pora. Di ki jetu? Di manera ki Tulex konxe-m. Dja nu vivi djuntu, dja nu pasa djuntu munti kusa. Dja e sabi mo ki mi fetu. E fla nes, pora, kuse ku ta fase algen sima bo e fixi ki es ta papia? E txiga e fla-m. Pa ka da prublema nen ka fla. N pega kel algen N pega N blokia. Pera e pa fla. Nton, kuse ku ten a ver ku nha vida? Má bazofu ki bo, má bunitu ki bo, Zé Kadiau más kunpridu, má gordu, má nobu ki bo. Kasi nu briga, N ta da-u ku faka rixu i bu ta ba ma manda kaiata. Ami N sta ma nha brilhu Dios ki da-m ami Nha fama ki N buska i na redi sosial ku faze nha brinkadera ku panera di papia ku nha obu tanbe ki da-m di ki jetu Mi N ka meste nhos Argen ta preokupa ku bo undi ku a ta bai kuse ku a ta fase Preokupa ku bu ka atxa kadera karalhu Preokupa ku bu fidju ku a ta da kumida Preokupa ku bu kabesa Preokupa ku bu vida Bu ta kontra ku algen na rua ki nen bu ka konxe Bu ta pergunta, E u konxe nessa di ki jetu, mon? N kre odja-l kili kila. Ah, nessa di ki jetu ka ningen kili kila. Ki bo nen bu ka konxe, N ka ta mora ku bo, nu ka toma kopu ti oji. Ba ta ntende? Kuse ki bo ten, mi N ten aver ku vida di algen? Kuse ki mi N ten aver ku vida di algen? Algen ki ta bai ta papia di algen, é so algen ki bu ka konxe, ki bo na undi ki ta vive bu ka ta txiga la. Bo, pa bu txiga la bu ten ki ta txiga ku mintira, ku alebi. Mo sinhor rete pa para. Ma ka nhos skese ma logu sábadu li, dia 21, é na aniversáriu di di nos rei Tranka Fulha, ki uns tempu atrás e fasenu i nu ten surpreza. Ami N sa ta bai riba buru. Algin ta fase, algin ta fase prisa, nton é riba buru ki N ta bai. Tranka nu ta pui bai di kusa más brutu ki ten na mundu. Nu ta fase txuba. Kenha ki kre Ba o pa ba txora, pa ba misiona, nu bai. Nu nu bai. É ka só que nu tem uma cepa surpresa. Já não bota pera na Instagram. Já não bota pera na Instagram. Mas ninguém ka panha. N kre fazer sorteio a mim. Quem que certa, modi que ta subi palco, ou quem que certa, modi que tanga folha ta subi. Pa ganhar bilhete de graça. Mas não ka ta fazer não. Vamos muito ka veneno ka merece ganhar. Não. É só diabo que ta ganha. Bom alguém ka ta ganha. Mas mocinho, Boka fitxadu ka ta entra moska. Ka ta moska. Mosinhu, kuse ki N ten aver ku bu musika? Si bu ka gosta, ka bu obi. Si bu atxa ma ka ma é musika di merda, ka bu obi. Abo, abo di bo é kuse? Di bo é kuse? Di bo é barda da merda, ka si? Ami N ta fla nhos ki sta ta papia, mosinhu, N sabe ma munti ka ta fila ku kunpanheru, ma kada un la si kasa, kada un ku si vida. Dipôs N ta, dipôs N ta ligau, N ta ligau dipôs. Kuse ki bo bu ten aver ku vida di kel otu? Bo ta ganha un kusa di papia. Djoli kel algen li, el ta papia ku más algen. Nu tene un armadilha pa el. Nu ten un armadilha pa el. Nu ten un armadilha pa el pa nu pui pa el para. Ta txoma kel, ta txoma ami, ta papia mal, mal di kel otu. Ta txoma kel otu, ta papia mal di kel otu. Abo kuse ku ten aver ku nha musa si di palhasada, pa ki ku ta djobe? Abo ki ka ta fasi musa di palhasada, abo undi ku ta kanta go? E ba Piku, ba Guiné, ba San Tomé, ba infernu! Bai bu ben ku xuxu kariadu de kabesa na kosta bu fla leban show. Nhu dexa paranoia mano. Ki ta dau sorti é Dios, ki ta abensoa é Dios. A ku da topada é ka xuxu ku ta txoma. A ku fronta é Dios ku ta txoma ku bu mai. Es ku ta pidi. Bu kustuma algen kustuma da topada fla ah, ah satanás djudan. Nhos para nhos dexa pa kandesa. Bu kustuma mudjer pu na rua bu kustuma fla si, oh satanás ben toman. Nau, senpri é Dios. Oh nha mai, pamodi ka ta lenbra di es senpri? Nhos ka ta para. Ten un monti kusa ki es sabi di nu pensa. Monti algen korason pretu, monti algen lixu di algen, monti algen ka bali nada. É tristi pa nos. Deus sta fokadu na maldadi, fokadu ku fofoka. Bu ta oja tudu algen, omi ta manxi, ta ba kanta, bu ta oja riba palku, na la ta da foi, ta pila, bai, ta kanta. Abo detadu ta papia na vida del. Merda, lixu di algen. Sima ta papia dixi un pedra dau riba kel bokon ku tela. Bum! Bu ta para. Ma djo li. Mal ku ta fasi algen ta kaba ta volta pa bo. Ah, kel mutu kel di palhaçada. Kel mutu kel di palhaçada. 3 semana 4 ata txiga meio milhão. Abo kai mutu di palhaçada ku tra. Tarangana partilha si música, gosta nisso. Tarangana partilha si música pa pui só pa olhado, pa olhado lixo de alguém. Mas nunca tá fácil. Não sabe coisa que trejel. Não trejel. Mesmo alguém que papia, que papia, e mesmo alguém que tá põe na problema. Se diabo que tá busca, tá chega nele. Se o demônio que tá chega, Da, Tulex, ka ten problema, ka ten problema, ya. Dipôs nu ta fala ku bo, ya. Ami é Nesto di ki jeito poderoso. Sabe kila? Você entende? Ami, korasan ki N ten, Deus ka ta dexa-m fronta, mosi. Ka ta dexa-m fronta. Ten monti kusa ki ate muda. Ten monti kusa ku ten ki ta muda pa bo. Ka muda pa nun lixu di algen, nau. Muda pa bo. Ten monti kusa ku ten ki ta xinti burgonha. Ami, abo la na bu xou bu ta rakatxa karia. Bu la na bu vida bu ta fase trankilu. Abo la ku kusa trankilu. La bu ta kanta ku monti xou ta da, tudu algen ta abrasau. Abo detadu dentu kasa bu ka ta bai ladu di nha manxi ba trabadju ben di trabadju papia ku algen so di kusa di kasa korta. E mesmu mudjer ki sa ta e mesmu ke ku ta fla mudjer ki ka so di bo e kela ki ku ta koka. Antonio sta pa li? Eh! N ta Purtugal ma N ta sta la kasa nha tia ku nha irma. Mi ku nha irma na ladu na nha xou. Ti la di ki mi N ta. Fidju omi mas bunitu di ki mi N ta e mi sugundu e ti la. Bidadi pa fla. Sta la ku mi na nha ladu nha irma. Omi buska N baza matxadu. Nun omi ka ta fasi trosa no. E dja ka pari e sta grandi pa konforta e so. Si e kre omi N ta kumpra e obri planta Nun omi ka ta fasi trosa nha irma. N ka ta dexa. N ta baza nhos pankada moku. E nton ba Purtugal nton. Bo ti la fla ma papia ku nha irma e fla ma nho ka sta la ma nho bai bo ku bo ku tia ma nho bai. Bai Purtugal, dinheru bu tene bo é riku. Mi fla ma ta ganha 16 mil eru pa mes, paga pasai 100 eru bai. Nton omi sa ta kantor sa ta fasi ka ta ta ba piku a ta ba pa Mamadu pa subi na vida. Na vez de es ka gota papia mal di kantoris. Não, ti lá ka bai bom, ti lá, ti lá ka bai. Hoje não tá bai, gosto nisso. E que tá buscando aeroporto. Boa, boa com tia, boa com tia que vai. Boa com Fernandinha que vai. Nessa de que jeito é brilhar para Deus. E o Santa Maria que tá afrontando, quem tá subindo na vida, que fofoqueiro tá para o inferno. Amém, José Deus. Amém, José Deus. Nu kume, nu bebe, nu bebe, nu moka, nu faita ninguém. Kada algen faz si vida. Kada algen sabe di si ratxa kadera. Kada algen sabe di si família. Kada algen preokupa ku si vida. Si bu ta kanta sabe é pa bo, si bu ta kanta fede é pa bo, bo ki ka ta bo, tudu algen tra múzika, mi ku bo nu ka tra. Pobre. Ya ti la ta fla mi, ta fla mi. N kre pa parada kel otu ladu ma dja N ta Mesmu e fla-m di otel ma N fla no ma N ka meste otel. N ka meste otel. N ta para la, N ta mi ku ku nha irma la ki N ten sodadi del propi. Kante grogu ku Oh nha mai, bongolon di tera ki mamai ki ki mi N ta manda di kel jetu. Ami abensuadu ku nha mai ku nha familia. La Purtugal mi ku nha irma na ladu nu ta tora. Ku matxadu na prega omi fla pi si un dia ku matxadu kes omi mintirozu ki sta li nsin ntu Purtugal la nsin es trabadja ka trabadja xa ka da pa ngata Purtugal rapaz di Purtugal so trabadjador sin nhos é so mansu fofokeru tambi rapaz di Purtugal fla ma Purtugal li me un di tera ki omi mas ta baza mudjer ku omi pamo mi staba la npanha duensa la Purtugal ka ta konsigi ka ta konsigi sta ku mudjer rapaz mi ta fla ka tudu go maioria nhos ta obi kes stória li. Gosi mi nta atxa bo la bu kasa mi li nha kasa Sabi di bu familia nta sabi di di meu Ka bu da nka dau Ka mesti papia di kel otu N fla nho ma mi livru dja da Dios ta mandan sempri pa ben fasi kel video li bu pui prepara Bon e ka sabi areta e pa ke Mosi n kre fasi un ora di video pa 38 nta fasi 40 mas 2 minutu Pa n tene un xori ki n ka ta kontra ku el gosi li mi e brabu. Nha omi brabu bazou vi un kusa brabu bazou bu sta so di lagosta so mintira si ten algun vinhu nta trabesa gosi kumpadri mi gosi nsta nsta sima buru na ntxada gosi ka xka manda ma mosinhu ka nho skesi ma di ki jetu sa ku nho la Purtugal dia 21 sabadu li otra manhan ma ka nho skesi manti mas nta fasi un sopa di loron si omi kumi ke omi ba festa atenson mudjeris. N ta fase un pilon di kaldu di toma di manhan, ki é kaldu di pari, di da ku Zeka Diabu mésmu ténpu. Má tanbê, mosi, nho ka intende kuzê ki N fla, nau. Su ka da ku Zeka Diabu, mo ku ta pari. Odja, má baka na Luxemburgu ta pari sen boi subi la di. Dja N odja un monti makaku bedju ki ka ta konsigi pu mudjer, pu baka na toru. Ta médiku pa da punheta, pa tra kusa, pa da, pa punta mudjer pa mori. Ka ta konsigi pamodi kusa sta dizaguadu, so kuzê? So whisky ku sereveja ku konpodu. Dja N fla! Santa Mara ki pui na mundu gosi. Mi é fidju di Dios. Mi N ta fla. Mi N ta fla. Morti é sertu. Oxi ô manhan, otra manhan N ta mori sertu. Ai, mos di pamodi ki fofokeru ka ta duense, ka ta mori. So algen bon ki ta mori. Ka ta dadu kasu bodi, ka ta dadu na rostu. Ma ka sabe ma rete pa para. Mosi nhos ali, ó. Pa no yungusa. Aves, bu ta furta oxi, bu ta furta manhan, bu ta furta otramanhan. Ah, ku ta pegadu, mosinhu, ku ta pegadu na, na kau ku ka ta pensa, ku ka ta imajina, ki si bu atxa braku bu ta entra. Nha na nhos modu nha ideia. Nhos ta intende? N ta kre pa tudu algen ser el mesmu. Trabadja bu ten, trabadja bu ten, trabadja bu ten. Trabadja ku kadera ku tudu. Nhos sabe manda ku kadera tanbe ta da dinheru? Kenha ki ba festa, so di festa kaba, ka ten detada. Mudjeris é midjor nhos ki ten maridu la Purtugal. N ta fla verdadi, aba si ka nhos xati, si ka nhos xati ka ta fla si. Festa é ka noti imajinau. Festa ta kumesa dipôs di festa, tradu tudu omi kailu pa bebe. Ten bebida di grasa. Ten bebida di grasa, ma ba ku dinheru. Ten kel un loron pa aguenta di 10. Di media nu ta baza ku txipó. Di media nu ta baza ku txipó, ta kume, ta bebe, ta lansia na karni. Pasê ma ten masa ku masa ku, ku kabra propi. Kel so ten munti surpresa, mosi. Ten surpresa dintu ku fla nhos, ma nu ta fasi tranka fulha un surpresa. Nhos ta pensa, nhos ta pensa ma algen é ma algen é rapaz. Ami nha fla nho ma nha ta riba buru. Kela ki pon fama. Nho ka fla ma N kume buru. Nhos oia mo ki nho, ai pretu, oia pretu, ragaladu. Ah so ma. Buru na txada. Juvinal, ami N oia ma bo ata bos ku bambuluka. Mi é fofokeru, mi nhos ta nhos ta papia na vida di algen, aki N fla pa nho ben fla mi é fofokeru. Nton, un monti di nhos ka ta da mininu kumida, ka verdadi? Monti di nhos ka ta sota mudjer, ka verdadi? Monti di nhos ka ta fika ta manxa, ta linguada na vida di algen, ka verdadi? Kusa ki N fla mintira li sin? Ka sta un monti ladron li sin? Ka sta un monti omi ta manxa, ta larga mudjer, ntu ka ta baza baza konu pa fora? Undi ki sta mintira li sin? Aki nhos fladu kusa ki kusa ya karapusa sirbi nhos, nhos ta papia. Omi la ta fasi xou, nhos ta txuma kunpanheru, nhos ta nhos ta ba difama kel otu. Kel é mi ki fofokeru ô bo ki fofokeru? Mi N ka ta fla pa nhos fla reta é pa para. Nhos ta mostra logo ma nhos é un di kes. Kel-la ki é tristi. El-la ki é tristi. N ta fla nhos tudu, mosinhu, nhos kuidadu ku komenta. Pamodi, mosinhu, mudjeris, omi, ka sta omi ki sta ta sota mudjer. Ka sta omi ki ka ta da mudjer ku ka ta djuda dintu kasa, ta djuda so amanti pa fora. Ka sta omi ki ta trabadja, ta ka ta da mininu kumida. Ka sta omi ki ta mai ta pamia na vida di algen. Ka sta omi ki ta festa pa konfuzon. Ka sta omi mintirozu. Kual é bu prubléma? É mi ki fofokeru pamodi N ta fla kel kusa ki N sa ta fase? Juvinal responde-l, Bo é omi, bo ki komenta si, bu fla ma fofokeru ki mi ten é nhos, nhos gentis. Ki nhos ta fase mariadu ta kansa ku nhos, ta manda pa mi, pamodi es fla ma mi N ka ten medu nhos, pamodi N ka ten medu morti, bon, morti é sertu. Risponde la si bo é omi. Bu fla mi é omi más fofokeru. É kes merda ki un monti di nho nhos ta fase, Deus ta kansa. Dja saba mi N ta fla, N ta fla. Dueu! Engraçadinho, engraçadinho. Imagina omi la ku si vida ta kanta, abo li ku bu vida, bu ta txoma kel otu, ta papia mal di kel otu pamodi ki kel otu ki nen ki kel otu ku papia la ta papia ata juda pidi pidi juda na kel otu. Omi ku mas di 3 milhon na múzika, abo bu ka txiga nen 100. Bu ata papia ma muza di kel la mi é muza di palhaçada. Pamodi? Ave Maria! Juvinal riponden li, Bu ta parse ku omi ki ten ropaia. Bu ta parse. N ka sabe. N ta pidi Deus pa bu ser un omi ku ta sabe di bu fidju, bu sabe di bu kabesa, bu sabe di bu familia. Ami N ka ta limia nomi ningen. Ma li, li sin é nha kasa, é nha internet, é di meu. N ka txoma ningen. Bu ta ben bu ta komenta kusa. Mi N ta papia di kes omi ki ta papia mal di kel otu, ta papia mal di trabadju di kel otu. Sertu? Ta papia mal di, di mi ki mi N ka sta, mi nen N ka ta preokupa ku bo. Dueu. Ka sta omi fofokeru, ka sta lingualadu, ka sta kubisozu, ka sta bandidu. Watcha ma ka ten. Watcha ma ka ten. Na modi? Aki nhos é un omi, si nhos é un omi sufisienti, nhos kontrola komentariu. Bo foi uma uniku pesoa. É fedju. Mi N ka papia di bo. É sima kel dia ki N ta faseba live, ki N ta, nhos odja ti undi ki Deus é ton justu. N ta faseba live, N ta falaba di kes mortu vivu ki ba Kau Verdi, ki ka da si fidju dinheru pa fase karta di konduson, ka dinheru ki e gasta la pa ben ku si fidju, sertu? E ka da si fidju nau. E ba gasta 300 kontu na na kunpra bebida pa fla ma el bazofu, si fidju da e kosta. El é ton buru ki ben e ben komental li sin. Si mudjer manda, si mudjer fla ma nha ta fla so verdadi, ma é verdadi sin. Mi n sabi na, na bu rapasinhu, mi n ka sabi, mi n ka konxeu. Nhos ta troka nhos fidju ki nhos ta tra dintu ratxa kadera. Ku bebida ki aves ta matau. Nhos ta ntende? Nhos para, nhos arete pa para. Bu ka ta komenta mas, pake mi ka faitau ruspetu. Bo ten komu ta fla ma mi fofokeru. N papia di bo. Di meu nomi. Ka ten omi fofokeru nton. Ka ten linguara, ka ten kobisosu. Mi ka ta fla kel kusa ki mi N obi, ki N ten prova. I es algen li ki komenta, fla ma es sabe ma kusa é verdadi. É ka so mi ki ten ke vídeo. Vídeo di kantoris asi mais ou menos ka ta sirkula faxi. Ka ta sirkula faxi. Kel li ta, ta bai ti ki ta txiga na memus. Kel, kel algen li ta, es tene, es tene bota armadu pa e ba papia mal di kel otu pa e gravadu ki pa mandal kel otu pa kel otu mandal. An, e primo yo konxel? Ami nka konxel. Algin ba pa, mi nka, mi nka txoma si nomi. Mi nka konxel si é di omi ou mudjer ou panuleru, nka sabi. Ami nka ta fla kel kuza ki n ten prova, ki n sabi, ki n ten serteza. I sta algen li ki fla ma é verdadi. É sima kel vídiu ki N fase di kes mortu-vivu, di kes zaradu, di kes ómi ta trabadja más di 10 anu ta Kau Verdi, na vez di es sabe di ses fidju, na vez di es sabe kunpra baka, mata i da se família, e ku djuda se mai. Nau, es ta ba fase pa sopra planu. Nau, N ganha. Bu ta ganha merda. Nada ku ganha. Sénpri ta ben un algen ki kada kusa ta sirbi-l. Sénpri nhos ta ben, nhos ta ben nhos ta papia kusa ki algen lógu. Ka nhos, txeu komentáriu ka nhos komenta. Ami nka txoma, abo nho dedu sta obrigadu, ba, ba, ba na komenta, ba txoma bu mudjer ku fidju. Nka txoma pa un komenta. Si ten kusa ki é verdadi keli, ka ta poi nada di verdadi mosi. Sima sta li, nta papia di bu vida, bu ta sabi, bu ta fika tristi. Ma pon ku ta poi na vida di algen? Kel algen ka ten vida. É sima un, un dor. Ten un mos, e briga ku mos, sen fasai nada, pamodi mos é gay, e da mos ku faka na brasu. Simplesmente nu kontra, no ta papia. N fla, Konpa, yu ten rapasinhu di 21 anu, ka si? N fla, si un algen briga ku rapasinhu ki da ku rapasinhu ku faka, kuse ku ta fase? El fla, mi ta mata. N fla, kel mos ku da ku faka la, el ten pai tanbe, pa matau? Lagu bazai. N fla, é mesmu kusa ku fase ku pudi fasedu. N fla, Konpa, nos toma kuidadu ku ke ki nu ta fase kusa atoa. Ami ku nha korpu, N ta fase sima N ta kre, ki mi N ta é mi propi. Ku nha korpu N ta fase kusa ki N kre. Si N kre da kaida N ta da, si N kre kusa ma N ka sta obrigadu papia na vida di bo, N papia di bu vida. N fla ben risposta ma N fla ku intenson pa nu briga. N fla pora, bo i mo nhos ta dikuti simplimenti bu da mos, e da mos pankada ma ka grandi. Bu da e da mos korti na brasu. N fla bu ten bu rapasinhu sta na skola ka si? Si si un algen kon ba ku fitxa ku fiu txia kasa ku pankada. Ki dadu ku faka, kuse ku ta fase? Mi ta pega i ta mata. N fla, kel algen ku da ku faka tanbe ka ten familia pa matal tanbe? Ka ten familia tanbe ki pudi matau tanbe? E kai na realidadi, mosi, nu, nu para ku, ku maldadi, kunpanheru. Por, mosi, mi N ka ta mura ku bo, nen bu ka ta da nada, nen N ka sa ta, bu ka ta lenbra di bo. Nhos ta manxe, nhos ta papia na vida di kel otu, sima ki nhos é dodu. E ka ta intende nau. Sandy ka ta intende. Ami N ta sta na nha kantu, mi N resebe mensajen, N resebe mensajen di vos. Ka ta da pa konta mintira. Ben ka so kel-la, inda N txomadu, N ta fladu, É fedju. Abo kantoris, kolega trabadju, é sima mi N ta trabadja, mi ku nha patron ku nha amigu. Ami N ta papia mal di, di nha, ku nha amigu, ma di nha patron. Ami N ba puru trabadja na otu inpresa. Ke nha, ke nha amigu ki N papia nel ta fla tudu ke kusa ki N fla. Nu, nu para, fitxa nos boka. Ami kuse ki N ten ver ku vida di, di, di toku? Toku N ta meste propi pa nu trata un asuntu kusa brutu. Yo sai kuse modi. Eu nunka papia. E, ami kuse ki N ten a ver ku bu vida? Sabe di un mudjer ku un mininu ta sabe di di meu. Mas nada. Si nu kontra toma un kopu, si da pa N ba kume un karni la bu kasa N ta bai, si da pa ben bu ta ben, mas nada. Ti si, kuse ki N ten a ver ku bu vida? E pa manxi, pa labanta sedu, pa pa soti mo na mo na bolsu ku friu na zeka diabu, pa ba trabadja pa pode ten, pa ten, pa ten pon pa bu da bu fidju. E mas nada. Ka ten nada ki ma bai pa N ba fai na vida. Nton, mi N ka ta preokupa ku Taiflanu ki ka ta da kadera, mi N ka ta preokupa ku muza di Taiflanu, mi N ka ta preokupa ku ku karu di Taiflanu, mi N ka ta preokupa ku kamisa di Taiflanu. Nhos para, ma rei ten pa para. Nhos kria burgonha, nhos preokupa mas ku nhos kabesa. Ma tanbe kes omi tanbe ke ta ba kasa korda na piku ku ke ta manda familia pa ba pa Santo Tomé pa Guiné pa pode subi na vida. Sta xintadu un anu. Ave Maria! Un anu! Ta spera pa mestri fla ki ora ki ta lansa musika. Un anu mes timenti e ka fla kol tra du musika. Ok toku trankilu. Un anu! Un anu! Bu ta bu ka ta tra musika, munti musika bu ta tra, bu ta spera pa mestri fla lansa musika. Besta di merda. Bon ta kobau propi, buru di merda. Ke dinheru ku ta manda mesti, mesti ka mestri no. Gosi es é otu paranoia, me ta manda algen pa ba otu país. Pamodi ke mesti dja kume un anu, gosi ta manda. Otu Mamadu la otu país pa pa nheme pamodi bo é buru tolobasku da un mininu kumida mo pa fera bo oia bu mai bu mai ka sta duenti genti grandi gosta ma ta duenti txeu pora nhos para ku paranoia nhos konsentra nhos konsentra kabesa. Desgraciado. Não. E nha padrinho é brabo. Mas sim, se nhos rapara nha converso, quem é que é um alguém que tem dor na coração, foi eu, mas não tá falando nada que é mentira. A mim não tem nada a ver com a vida de ninguém. Mocinha, bom lá o carro faz vida assim, tá crê. Se eu acho que o debe sote dinheiro na furo, bu sote. Se eu acho que o debe sote o mulher, não, mulher se sote, tá matar. Vamos ter mulher que se sote, tá, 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 merda. E coisa que tem a ver com a vida, com a música. Se nunca te ajudou. Ningen ka ta pensa na Deus, bo so papia di Deus gosta di nsina, tudu algen fla ma sta duru. Ta txoma, ta, a, nho, pa N faze konparason ku Toku, Toku konxe-m dretu, é un algen ki N krê txeu pa. Mi ku Toku, ami, N ta fla mi ku Toku ku Antóniu. Ami N txoma Toku, N fla Antóniu é más famozu ki mi. Antóniu dja ten múzika di 3 milhon ta bai. Toku dja ten múzika di 1 milhon ta bai. Ami go, nha múzika, dja N ten un anu N ta N ta manda mestri dinheru la Piku ki é Mamadu pa fase Mamadu ka ta fla pa ka tra múzika inda. Pamodi timenti Mamadu ka intxi kaia di dinheru, bo ta bo ta bo dinheru ma ka tra mininu kumida nau. Nhos oia kuza mo ki bai. Ami António é más famozu ki nos tudu. I i nhos tenta intende-m. I i Toku fla ba fla António pa es fase un múzika pa bu subi. Es seta. Ami go N txoma go N txoma Toku N ta fla Toku ma António fase múzika di merda. Mas múzika é fase é tra un múzika poku tempu, múzika di palhaçada. Kel otu kel otu é flanu ki é produtor me múzika tanbe di di palhaçada. Kel otu tanbe ki é fidju di grandi kantor di Kau Verdi me múzika di palhaçada. Kel otu i bo ki bu ka tra nun múzika di palhaçada pamo tudu o mundu tra múzika un anu ma bu ka tra. É pa pa N ka fla nhos pa nhos guarda. Kes mesmu algen ku sta papia del, ke mesmu algen ku ta papia del, e ta armau un armadilha. So ki bo ten rostu gros sima xuxu, sima kaira makaku, ka ten burgonha. Pamodi bu ten koraji di txoma un algen di un la ta da si xou, la ta da fuel, ta kanta na palku na meiu di katota, Oh nha mai, oh nha mai, ta kanta, ta ganha 300, 400 kontu, abo dentu kasa ta majuta trabadju, bu ta poi ma si muza di koka. Si koka ti li ta ganha 300 kontu ki bu ta ganha pa meiu di trabadju. Nhos ka sabi rakatxa kadera ku nhos, ku nhos me. Ten un monti manera di subi na vida. Bu kre subi na vida, pidi ajuda kel otu. Mos nos tudu nu ten nu pode bati kunpanheru. Da-l burgonha di fla-m pamodi nos nu ta papia pa N pui na festival. So txoma-m pa N pui na festival, N fla-l ke kusa li. Ami, ka ta txoma-m pamodi el ta oia ke video li, el ta oia ma nha sabe. N sta metedu na kes kusa li. Ami N ka pidi ningen vídiu nau. Ke vídiu dja sta li dja. Sta algen li ki ten ke vídiu tanbe. Sta un kantor li, sta un algen li ki ten kes vídiu tanbe. Es omi ma N ka sta ta konta mintira. Mi N ka ten medu nho nau. Mi N ta atxa mi N ka ten nada a ver ku bu vida. Bu vida di bo. Kanta, fase bu múzika ku amor. Fase bu múzika ku bu gosta. Bu larga na mô di Deus. Si Deus pegau na mô, bu ba un bes. Prontu. Ma ka bu ben bu ta ofende múzika di kel otu. O algen ta faze múzika ka ten nen dos simana dretu, dja sta ka ta txiga meiu milhon. É palhaçada? Nton faze palhaçada tanbe, rapaz. Abo palhaçada di papia na vida di kel otu. Não, não, não. Para, pa, para. Manda algen Guiné ou Senegal ou Dakar ou inferno pa bu subi di pa fika sima Michael Jackson. Cuidado Michael Jackson morre rapacinho. Tá me entende? Nobidade anda, nhos fica dreto. Ou assim ata papia também com algum apaixonado pa uma costa mal. Tá entende? Buruna tchara. A mim tá pedi Deus Sempre. Ken ki gosta di mi pa komenta. Dios sempre ku mi. Faxi nha ta sai pamodi gosi nhos ora pa sima ki sta ta rakatxa kadera. Nhos oia un kusa li. Ah, so dentu friu ta rakatxa kadera. Si bu kre subi na vida bu kre, djoli. Si bu kre subi na vida bu kre audiensia. Sima sta li, po algen firmau bu labi labi na txon fadorista ta fladu. Pamodi kabuverdianu gosta di porkaria, gosta di merda. Bu labi labi na sima sta li. Bu labi la kaua kasa ba troka ropa. Bu labi labi na txon, bu labi labi, bu fazi solista, ô dus pina un prison na tru bu baia. Tudu ken ta ba djobe. Bu pui na youtube, bu si tudu, bu kantu algen ki ta partilha. É fásil pa subi na vida. Ô bu fazi sima kel otu mortu vivu la Purtugal la, dus pina un priti bu baia. Ten un mon la Kau Verdi, un mos pretu, el ta bisti el so dintu si kasa, el ta bisti, el ta pila bai, so na trus, ta hup hup hup. Famozu dja. Abo kre, abo kre, u kre straga fama di algen. Bo kre bai bo tudu bes ki algen fase múzika ki tra ki tudu mundu ata odja ta parti na tiktok bo ta txoma algen bu ta papia mal di si múzika pamo ka ta papia i pamo ka ta preokupa ku bu múzika primeru paxénxa na mundu nos kauverdianu nos tanbe mozinhu nhos odja un sepa sapatu ki N tene un sepa timberland ki N tene na pe kuadra kuadra xeiu tera sta xuxu sima boka di kel mos. Ku rostu sima pitxoka. Deus ta abensoa-m ki kada bês más N ta faze kel kuza ki N gosta, N ka ta dexa ningen intimida-m. N ta pidi Deus pa abensoa-m ki sénpri N ta kontinua pa N bai más lonji, pa nu faze fésta. Inda kel-la, es ta mata-m go, pamodi N tene grupu ki N ta faze, grupu di meu, di sô di afro. Dja N tene un algen, mi nos é dôs ki ta faze. N ta fla nha grupu, nos dos, nhos pripara pa txuba txobe. Pero nkuantu a ta preokupa ku vida di algen, bu staba la bu ta txoma bu fidju bu ta papia ku el. Pero nkuantu a ta txoma algen bu ta papia ku el, txoma bu mai bu pergunta-l mo ki sta. Dexa vida di algen en pas. Abo ta oja algen ta manxe ta kanta na festival pa 300, 400 kontu, abo detadu riba kama, riba kumenda di trabadju kansadu ku rostu sima ratxa alkader, bu ta txoma algen. Ki dja pidi kel otu pa kanta ku el pa subi na vida, bu ta ben, bu ta, bu ta ben, bu ta papia mal. Kel mesmu algen ki ta pui na merda, para, dexa ba kandesa. Bu ta txoma algen ki algen ki kustuma fasi musika ku el, bu ta fala mal del. Não, por causa dela, nós também, nós é kuse, nós é, nós é merda, nós é coca. Nós ta pinta papel di lixo. Bom, gentis, Deus ku nhos. Ka nhos skese ma dia 21 sta ku nho la Purtugal pa na brinka so pa sabi y tanbe ka nhos skese na ba na nha kanal nho ba subscreve tudu ki 8 90 pesoa ki sta li sin nho fasi nho mostram ma mi N ta da konsedju ma verdadi N ka ta fla nho ba na youtube nho bai nho nho ta pui verdadi pa fla nho nho subscreve la ka nho pui un gostu nho fasi kila nho fasi nho da mural tanbe Antonio nho subscreve na nha kanal. Não, não tem, mocinho, não tem kusa pa sai bruto. A mi parece ma que molia fazer um corda para tra música. Tanga fa não tá fazendo, não tá fazendo negócio. É mole, é mole. A bo Portugal gosta lá, mas tá vai tem que lá o pai tá bebe grow, tá bebe um litro grow, tá. Um litro grow, tá. Mocinho aqui, mas Portugal. Ai, minha mãe, mas Portugal, não tem, não tem bongolão. Verde ki mi ta manda-m 3 litru dja N ten 11 anu N ka kume So N kume ke bongolon li N tra musika N ta fika sima Tupac Bon N taba trabadja mi mi gosi mi gosi mi anima ami ami é animator di Facebook ku Instagram mi é sima Djuzé Ka tenpu ne Marcelo nu tene video pa nu fasi li N ta konvida tudu rapaz di nha zona pa nu kome pa nu bebe pa nu bai nun priti pa N pode ganha fama. Pamodi fika famosu? Ih, ta na moda. Mosi nho pai nho sta li, oli. Pamodi N sta lonji pa ben un rapasinhu, nha amigu, pa ben ter ku mi, pa firma-m li nsin. N ta labi-labi na txon, N ta fatolista, N ta ratxa ropa, N ta fatolista pa N pui na YouTube pa N ganha dinheru. Dja, ami N ka ta fase modi. Pamodi si ten koki N ta pui txon asi. N ta bua, N ta lebe, sima ki N sta drogadu. N ta bua, N ta lebe na txon. N ta ganha fama ku nha, ku nha tolisa. Nho subi, nho ba na nha kanal, verdadi pa fla, nho subskrebe. Nho subskrebe, nho da un, un gostu pa N sabe nhos ki sta la. Nho mostra ma, ma, ma nhos é di meu. Ka nho ben so ben obi fofoka tanbe nau. Linguaradus. Nton, verdadi pa fla. Mos N ta kre nos tudu ki nos, ki no, no ta brinka ku múzika. Mora Toco e Tulex, rapaz, tudo ki nu ta brinka ku múzika. Ka nu preokupa ku múzika di kel otu, nu preokupa so ku di nos. Nu kridita na kel ki nos nu gosta, bu ta ser felis. Pamodi kes mundu li ten un monti, é ka tudu algen ki bo bu ta fala ku el ki é bu amigu. Gosi na tilifoni, tudu bu algen ta gravau konbersu rápidu. Na un kalker kusa, bu pode ta papia ku bo na vídeo chamada, ou N ta papia ku bo na na mensajeru, na na vos, N ta papia na tilifoni asi, N pode gravau tudu konversa. É un kusa ki é feiu, mosi. Aves ta kai na algen ki bu gosta di el, ki algen ki pidiu favor. Ntende? Nito Silva, N sta la Purtugal, si bu sta pa la, nho da-m fala. Manhan N sta la ku nhos. Karni i osu, Zeka Diabu trankadu dentu Lisboa. Kel abrasu, Carlos Moreira. N ta fla nos tudu, mosi, no preokupa ku mas ku nos kabesa, ku nos vida, ku nos familia. Nho kridita na ke ku ta fasi. Tino Militina fla. Si bu kridita na bo, bu ta, bu ta selebra bu vitória. Ka bu kridita na, si bu preokupa ku vida di algen, algen ta selebra bu vitória. Pamodi na óra ki bu ata papia na vida di algen, é óra ku sa ta fase di bo. É óra ku ta fase di, ku ta fase di bo, ku ta fase di bo. N ta ntende? N ta fla nos tudu, no, no kridita. Si bu gosta di fase múzika, fase múzika. Ka bu pidi opinion di ningen. Si bu gosta di, di ke mudjer la, ka bu pidi opinion di ningen. Bai bu da riba del. Si bu gosta di ba pega trabadju na fábrika, ke fábrika la, bai bu. Bu luta pa kila. Si bu gosta pa bu ba te fera la Kau Verdi, trabadja bu guarda. Si bu ka gosta pa bu fladu bu ratxa kaira, ka bu fla nha ratxa kaira tanbe. Nton, bu ta brinka. Bon gentis, konbersa sai ma di ke jetu dja bai. Obrigadu, obrigadu, obrigadu. Obrigadu pa tudu algen ki da-m forsa, obrigadu pa tudu nhos ki ta sta ku mi. Mosinhu, kel vídiu ki N fla nho ma N ta labi-labi na txon li sin, N ta fase, si N atxa algen N ta fase-l manhan. Ken ki sta li Luxemburgu ki ka ben firma-l li sin, di tardi ben pa mi N fase uma tolisa li sin, pa N da-s kusa fla. Pa nhos oia ma la bu ta ganha fama. Ten munti manera di ganha fama sen, sen, sen bu papia na vida di algen.